Útvarpssaga á Selfossi, FM 99.1. Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Er völlur grær og vetur flý og vermir sólin grunn. Kem ég heim og hitti þig, verð hjá þér alla stund. Hjá þér alla stund. Við byggjum saman bæ í smeyt sem blasir móti sól. Þar ungu lífi landið mitt mun ljá og veita skjól. Já og veita skjól. Er bjart fyrir okkur tveim, því ég er komin heim. Að verða lokum finn ég þig sem mér fagnar höndum tveim. Ég er komin heim. Já, ég er komin heim. Já, og veit að skjóð. Sól slær silfri á voga. Sjáðu jökulinn loga. Allt er bjart fyrir okkur tveim. Höndum þeim. Ég er komin heim. Já, ég er komin heim. Da-da-da-da. Ég komin heim, syngur Björgvin Halldórsson hér á útarpi sögum. Góðan daginn, Arnþrúð Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson heils ykkur hér í síðdegis útarpinu. Við ætlum að fjalla fótbolta í dag meðal annars vona á Willum Þór Þórssyni, alþingismanni, en hann var að ráða sig sem knattspyrnu þjálfari hjá KR, nýr þjálfari þar. En hann auðvitað er búin að vera þjálfari í mörg ár. Svoleiðis að við fáum að skyggnast inn í heim þjálfarans og svona eftir leikin í gær og fólk er að ná sér niður alveg stórkostlega frétti sem við sjáum svona miskosti úr fjölmilum nágranna landa okkar og Norðurlanda fjölmilarnir. Þeir fjalla mikið þetta og gaman að sjá það að til þetta verðins gang í Norði. Nú setja þeir á fossið að þeir bara sjáu eftir því að hafa mist Íslendinga frá sér 1397 yfir til Dana. Já. Það nú er þeir farnir að yðrast margar aldir aftur í tíman. Já. Og hérna, já, þeir sést bara vera Íslendingar og við séum náttúrulega ekkert annað en normin. Þannig að nú er þetta bara spurningin hvenær krafan kemur það að við breytum aðeins fánalitunum. Það er spurningin. Hjálenda norman. Já, smá hjálenda. Mm. Það væri það. En þetta var auðvitað stórkostlegur árangur í gær og hérna fólk er bara svona já að meðtaka þetta og ekki hvað síst aðra þjóði því það er þetta sem hefur vakið athygli
svona á heimsvísu. Ja, þetta vakti mesta athygli í færi. Færi það var stilt. Já, færingar eru vinir okkar. Já. Þeir voru með mikil bara fagna læti Ef ekki frekar að vera hjálenda færeyinga heldur en normann Já, ég veit það ekki En það allavega færeyingandi fögnu stórkostleg og þeir sendu mitt beint út á netinu og fylgdust með leiknum og fögnu hressilega Svo var líka annað að veki Þeir voru hér nýr á Arnarhóli með mannskap og voru að fylgjast með Íslendingunum sem voru að horfa á leikinn og voru að tala við Íslendinga eftir leikinn og þetta, þessu streymdi er alveg beint til Noregs þetta var alveg, það var stórkostlegt að sjá það og hérna þannig að menn skilja ekki í þessum árangri hjá Íslendingum í raun og veru nú hann hvað hann heiti nú maður það nú fylgjast áldi vel með þessari knarspyrnu til þess að þekki þessa leikmenn, maður þekki þá ekki neitt sko þessa erlendu en hann heitir jú Wayne Rooney ég sá vital við hann í gær og þá sa hann sko að Íslendingar í sjálfu sér þetta var ekki spurningin fjölda þjóðarina því að sko fjöldi þjóðarinnar væri bara tölur á blaði en í raun og veru það sem skipti máli væri að þeir væru 11 inn á jafnmargir inn á Já, þú manst þetta því að svona lítið sveitafélagi svo Akranes hér í gamla daga Já. Átti mjög upplugt knassbyrnum Heldur betur Og hérna Og, ká, nei, hérna, og Keflavík Já, líka setna en Akranes já og þarna voru menn sem að tóku þátt í því að sigra til dæmis landsleið í Noregi og, eða Norðurlöndum held ég að þessum tímabili. Þannig að, þannig að það er ekki, skiptir ekki öllu máli magnið held ég að fjöldin er ýmislegt annað. Nei, þetta er samstaðan. Já, bara uppbeldið hvernig það er á staðunum, hver mikið er lagt í það að hérna hlúað. Ungu mönnum og konum sem vilja leggja þetta fyrir sig og taka þátt í þessu í þróttum og við getum náð verulegum árangri til dæmis í frjálsum í þróttum ef við færum að leggja okkur fram til dæmis í bandaríkjónu þar sem í þessum háskólum og skólum þar hafa menn lagt verulega áherslu á frjálsar í þróttir þess vegna hafa menn láð langt á þessu sviði og rússarnir líka þeir eru að vissu mjög fjölmennir en þjóðir sem er gera þetta þeir náttúrulega mjög langt og það þurfa ekki að vera mjög fjölmennar Jú, en þá er sjáum normenn til dæmis í skíða í þrótt já, Helin Orkes já. þeir eru sko yfirburðamenn þeir eru yfirburðamenn og hvað eru þeir margir innan við 5 miljón manns og þeir eru lang besta allra, með allra bestu hérna heimum þjóð í skíða í þróttinni sérstaklega göngu í þróttinni nokkur sem að getur gengið þess að rættið svo eins og normen það er einmitt hérna þegar þú talar um þetta þá hins vegar verður nú að segja þessu er að það er alveg sikk og hluturinn sko einstaklingsgreinar eða hópíþróttir og þarna ertu að tala um liðsheldina og hópins í slíkan og við ræðum þetta nú í mitt við viljum þóra og eftir að þarna er alveg uppi annars konar ægi heldur en þegar við erum koni í einstaklingsgreinirnar eins og frjálsíþróttir og sundið og það er náttúrulega svo margt það er keppnisíþróttir þegar Íslendingar eignast margar sundlaugar til dæmis Já. Þá verður Íslendingar eignast þeir íþróttamenn sem eru góðir sundmenn Já. Það er svona ýmsir svona hluti sem hafa áhrif og bæði efnahagurinn og svo möguleikar á því að geta stundað íþróttina Já. Það sem mikið eru menka sundlaugar til dæmis eins og fyrir vestan haf þar eru þeir mjög góður í sundi Já það er alveg rétt maður hefur nefnilega svolítið fyrir að segja á því hvernig bandaríkjamenn hvernig stendur á því að þeir verða svona góði sundmenn Þeir eru langbestir í sundi og það verið lengi Brólupjumeistarar þeir ná mjög gott og margir bara breytin mikil já. Þeir eru með sundlaugar það nútum all Kaliforni og annars staðar En hér hefum við á Íslandi við höfum fullt af sundlaugum og svo það sem meira er að við höfum gott aðgengi af vatni og ef maður geta haft það Já, en þessar hópíþróttir það er byggja á dálti öðru og það er liðsheldin og eins og þannig gær, það var náttúrulega frábært að sjá
sko bæði Ólaf Ragnar, núverandi forseta og komandi forseta. Þarna voru þeir báðir á leiknum og þarna voru ráðherrar á leiknum og þingmenn og fleiri. Þannig að liðsmenn er þetta finna að þannig er komin bara þjóðin er að koma til þeirra sko að styrja þá. Hver gaf frá sér mestan hávaða? Mun hann ná endurkjöri? Já, er það góðu mælikvörðu? Já, þú meinar það hjá stjórnmálumannum. Já, já, við verum að spyrja Villum að þessu. Já, já. Það ég veit það nú ekki, ég held að fara nú enginn í spor hans Gumma Ben sem að er að lýsa. Nei. Hann er nú orðin heimsfrægur á lýsingunum, hann er alveg miljón. Já, já. Já, og voru skemmtilegur og gerir þetta mjög vel. En heimsbyggðin skilur nú ekki íslensku samt. Já, en það er ekki verið að þýða þetta sem að segja. Já, ég held að fara nú að styttast í það því að einmitt Bertis Gang þeir sett á forsíðu á íslensku í dag hjá sér. Það var nú bara á íslenskur heille að þannig að þetta er við látum nú aðgur kveða við það. En þetta er alveg gríðarlega hérna flottur árangur, alveg sama hvernig á það er liti. Og nú breski þjálfarinn, hann sagði af sér 10 mínútur síðar eftir leikinn. Já, hann vildi ekki verða reikinn, hann vildi segja. Já, já, en þarna náttúrulega líka, erum við komin kannski svolítið að öru, þarna gilda svolítið aðra reglur, hérna bara segja menn af sér ef hann næst ekki árangur, það þarf eitthvað að reka menn, heldur bara að þið segja af sér. Þetta er svona gott upphild ef svo má segja að þeir kunna sinn vitjunatíma og hegða sér í takt við það eða eiga von á fjandsamlegu umhverfi. Já, þetta er bara, þú veist, þetta mistóst, þetta var ætlunarverk, þetta ætluðu sér að vinna og ef það bara tekst ekki þá víkur þú til hliðar. Þetta er bara svona ákveðna síðar. Já, þeir varpa þá sökinni yfir á þjálfarum. Já, og það er nú einmitt þannig sem að hann Willum Þór er nú tilkomin til Káir akkurat núna að það er vegna að Bjarni Guðjónsson sem var þjálfari fyrir, hann var látið fara og við sjáum það einmitt að það er nokkuð algengt að íslenskir þjálfarar séu látnir fara og það heitir jú hann var rekin en það er ekkit annað en að það er bara verið að segja heyrðu, við ætlum að skipta um sko við ætlum að skipta um áherslur. Það kann út af vellinum og setja annan inn. Já, bara að fá á nýjar áherslur. Þannig að það er ekkit neikvætt þó þú settir ekki sér þjálfar í sjálfu sér. Þá nú bara við á flestu sviðum. Já, já. Menn ekki verið að taka breyta. Það á valvalega. Nei, en maður tók eftir hjá honum þessum rói í Bretlandi, hann var snöggur að taka bókansinn og allt hans lið. Það var nú það sem var aðtýlisert en þetta var svakaleg spenna og það var bara svo gaman að heyri fólki í dag sem að sko ýmist hafði ekki þrekeila til að klára horfa allan leikinn bara af hræðslu að gæmin og þarna óvænt eitthvað mark sko svo þetta var alveg ótrúlega hérna skemmtilegt alls saman en nú gengur í sali hérna til einhverja útarsögu Willum Þór Þórsson þjálfari Káir, núna nýr þjálfari Káir, hann er alþingismaður og rekstrarfræðingur situr á þingi fyrir framsunaflokkin og svo er hann bara allt innu komin í þjálfunar stellingarnar aftur, það botnar nú engin í þessu en hvað segir hann sjálfur? Góðan dag Willum, velkomin út að sögu. Já, ég segi bara til hamingju daginn og daginn í gær. Ef ekki að segja það líka. Já. Hérna, hvernig var þér við ef við bara fáum fyrstu viðbrögð? Ég held ég að segja bara eins og strákarnir sem að reyndar eru alveg ótrúlega yfir eftir þess að leiki í viðtölum. Já. Þetta er bara ólýsanleg tilfinning að fylgjast með þeim bara. Já. Og hérna, það er bara erfitt að lýsa því orðum svona hughrifin sem að er af þessu. Þetta er það stórkostlegt. Og já. Og mér finnst ekki síður gaman að sjá þessa tengingu liðsins við þjóðina og áhugan og já. Hvað við Íslendingar erum að standa okkur vel á vettvangi líka, sko, bara tær gleði í stúkunni og í kringum liðu. Og báðir forsetarni komnir á staðinn, þetta er náttúrulega, þetta er stórkostlegt augnablik. Þetta er svo mikið augnablik að það er alveg ótrúlegt. Já, en hérna sko fyrir okkur hinn sem að erum bara svona sko sanni leikmenn og horfum á þetta og kannski þekki nú ekki hvað þessi leikmenn heita einsinni
en hvernig svona metur þú þessa stöðu, hvað búið að koma á óvart hjá íslenska liðinu, þegar af stafa farir, þá náttúrulega voru allir að vonast til, en hvað búið að sína sig? Já, þetta eru þetta algjöf, bara rannsóknar efnið sko, en það eru þetta þannig það eru mjög margi þættir sem þurfa að fara saman þegar það svona gerist og Þetta nú stundum þýtt sem skriðþungi eða momentum orðið í íþróttum þegar hluti byrja ganga vel að þá svona vindur það upp á sig á móti kemur þegar hluti byrja ganga illa að þá vindur það líka upp á sig og í sitt hvort átt. Við eigum auðvitað kynnslóð af leikmönnum Já. Sem hafa verið saman í langan tíma sem eru afburða íþróttamenn. Og þeir voru saman á svona lokamóti í Danmörku fyrir ekki svona mörgum árum í undir 21 árs landsliði. Og þekkja þetta. Þeir eru atvinnumenn og teknilega og andlega ótrúlega sterkir. Já. Og þarna eru þetta kjarnin en það þarf fleira til frábæra þjálfara sem kunna vinna með þetta lið. Já. Og umgjörðin hefur svona hefur verið mjög sterk og ég verð að hrósa KSÍ fyrir fræðslustarfið. Já. Menntun þjálfara er hér með besta móti í heiminum fullir því og búin að vera í þó nokkuð tíma og úlingastarf á Íslandi það alveg saman hver ég hef komið og kynnt mér úlingastarf það til fyrirmyndar hér á Íslandi Já, það virkilegt að, já. Hérna, en nú hann Lars Lagerbäck, nú hann búin að vera þjálfari síðustu hvað hann búin að lengi 3-4 ár eða Já, hann kemur hér inn fyrir undankeppni HM og er með okkur í gegnum fákeppni og tekur við af Ólaf Jóhannessyni, allir það sé ekki 2012. Já. Og Ólafur var búinn að taka þessa ungu stráka inn í liðið. Þessar sömu sem eru núna stráka, að spila. Þá eru þeir að koma ungir inn og svo hefur tók Lars við og kemur með svona alþjóðlega reynslu og þekkingu. Já. Og svo þetta Heimi Hallgrímsson sem að með sér sem og þeir virka ótrúlega vel saman Já. Og hefur komið skemmtilega í þetta starf, skemmtilega inn í þetta starf. Er hann ekki vestmanningur? Hann er vestmanningur, tannlagnir í vestmanningum. Já, hann er tannlagnir í vestmanningum og ég sá það myndi gæra að hann hefði gert einlýtinga tallausa eftir leikinn í gæra. Já, þeir hafa, ellendur fjölmjörnir hafa mjög gaman af því að velta fyrir sér sko fjáraðanum sem að þjálfarar ellendis er að fá fyrir sín störf sko Já. Á móti tannlæknunum frá Vestmanneyjum í hlutastarfi. Já, nákvæmlega. Þetta og í því samengi eru þetta stórkvæmst. Heimir Já. Hefur þetta mjög sko góða reynslu og hefur Já. Þjálfað með mjög góðum árangri sko. Hann hefur þjálfað alla yngri flokka í Vestmanneyjum, kvennalið og kallalið og eru þetta með rosalega sterkan bakgrunn. Já. Og sýni svo hérna svo munar að sko, mjög fagleg vinnubröð í samvinnu við Lars og saman hafa þeir bara náð saman það er óundilt en þá fáði samt strákana svona vel á sig komna frá Ólafi og þetta skila sig svona áfram, síðan fara þeir þarna þeir eru í atvinnumennsku og þá kannski byrjar ákveði vandamál líka þegar þeir fara í burtu Jó, en það eru þetta einhlið á þessu máli að nú voru allir leikmenn liðsins í hópnum, allur hópurinn eru atvinnumenn Já. Þeir hafa þann starfa að æfa og spila fótbolt þannig að þeir þola þetta álag mun betur heldur var kannski hér áður þegar við vorum alltaf að vonast til og fengum góð úrslitinn á milli en við náðum ekki stöðuleika vegna þess að deildin hér heima er bara ekki eins sterk og hér eru menn að áhuga menn, þeir eru menn er í vinnu samliða því að ykka knassbyrnu og sko ná bara við hafa bara við höfum ekki alveg þennan styrk sem þarf til þegar út komin á þetta getustu. Já en það er mitt sko þetta er svona umhugsunarvert að því að ég var nú að vitna þarna í Wayne Rooney áðan að hann sagði sko þetta er ekki spurningin stærð sko þjóðríkis heldur það sem skiptir máli það eru 11 menn í hvoru liði inn á. Já. Þannig að við getum náttúrulega verið að keppa við miljónar þjóðir en þegar upp í staðið þá eru jafnmargir inn á. Jafnmargir í hvoru liði. Já, og þá byrjarum við þetta sko, svo mjög áhugaverð sem þú ert að lýsa að það er þetta
úlingastarf og hvernig KSI og þá náttúrulega bæjarfélögin og íþróttafélögin hafa staðið sér vel. Já, það er þetta og það í raun og veru á margan hátt skiptir svo miklu máli vegna þess að það eru allar rannsóknir sem styðja við það að við höfum úlingun okkar í skipulögðu íþrótta og tómstundastarfi. Já. Og þannig að ég held að við getum bara verið nokkuð ánað með okkur íslendingar í þeim efnum. Við erum dugleg og þetta hvílir allt á sjálfboðalega starfi. Og hvort sem það eru nú tómstundir, tónlist eða hvað annað, það skiptir ekki öllu máli en að krakkar alist uppi það að vera í skipulöðu starfi. Já, já. Félagslega er það afar mikilvægt og íþróttinnar eru það svona sko spila mikið hlutverk í því. Já, já, en það er náttúrulega að þannig erum við líka komin að öðru viljum og það er ægin og við þekkjum það þú veist, ef þú ert náttúrulega í einstaklis keppnisgrein þá þarftu gríðarlega sjálfsaga það er náttúrulega margvalt kannski erfiðara en þeir áttu í hópu í þrótt eins og fótbolta eða handbolta eða ykkur öðru að þá er það liðsheldin og það er þetta að velja liðsheldina og einstaklinga sem passa saman þegar verður að velja saman landslið og þá líka að ná þessum aga hvernig eiginlega gengur það manni finnst það svona svo margt er orðið agalaust Já, ég held að íþróttunnar séu einmitt og þegar ég tala skipulagt íþrótta og tómstundastarfa þá er ekki síst hluti af því að upplifa þennan aga taka tillit til þeirra sem að við erum að vinna með og sætta sig við þar ákvarðanir sem eru teknar í hóp hverju sinni og styðja þær ég sá bara svona sem lítið dæmi en þá sá ég sýnt af liðsfundi með þjálfurum og íslenska landsliðun okkar þar sem var verið að velja byrjanlið við erum með 20 og eitthvað leikmenn í hóp það vil ég allir byrja inn á Já, já. Og menn verða eðlilega svektir eða þeir eru ekki í byrjunarliði þar segir okkar sænski landsliðsþjálfari að þetta sé liðið, þetta er byrjunarliðið það hafa alveg örugglega einhverju aðrar skoðanir á því hvernig það er að vera já, já. Og ef það eru eitthvað ósáttir við það að þá haldið því fyrir ykkur en við styðjum liðið sem er inn á vellinu hverjum sinni, já. Það er það sem hann er að segja já. Hvernig sást þú það sem þölreindur þjálfari hvernig sást þú það að þetta val hjá honum til dæmis að Eiður Smári byrjaði ekki inn á Nei, og alveg örugglega þegar að því að svona lið þau þróast, þau mótast af svo mörgum þáttum og það er oft erfitt það eru svo margir valmöguleikar sko tölfræðilega með 25 og jafnvel erum við með kannski 100 leikmenn sem þeir hafa að prófa 10 leikmann að hitta á liðsheild akkurat þessara 11 sem byrja sterkustu, það er býsna tölfræðilega eru það sko óendalega margir möguleikar Já. Og þess vegna er þetta svo mikill hluti af þessu starfi til að ná árangur með lið að það er að hitta á liðið og þetta er að hluta til tilfinning þegar þeir fyrir að líða vel með liðið sem virkar að þá ferða ná árangri þá ferða finna þessa trú sem að færi þeir heim sigur og því sem þeim fjölgar þá eflist trúin Já. Og það að æfa upp á dag árið kring og í ykkur tíma eins og þeir hafa verið 4 ára að móta þetta lið það er bara þessi vinna sem ásýst að finna þetta liði sem þið líður vel með og leikmannunum sjálfum líður vel með Já, þar sem þú veist að þessi klikkar já, ekki já, hann já, gerir ekki vitleysu Já, og þú sérð alveg hvernig eru farnir að vinna saman í litlum já. Einingum inn á vellinum já. Ragnar Kári, þeir eru farnir að skilja hvernig annan já. Gylfi sem hefur afburða knattækni bara með þeim fremstu í Englandi já. Í dag sterkustu deild í heimi Já hann fórnar sér fyrir liðið og spilar aftar á vellin já. Hann spilar bara en bara stífan, svo öryggisventill hann bara spilar já. Stífan varnarleik við liðin á Aron Einari já. Af því að þarf fyrir liðið já, akkurat og hann tekur Vein Rúni bara gjarsanlega taugum hann pakkar honum saman eins og við segjum í gær já, já hann vill auðvitað vera framar á vellinum vegna þess að þar eru hans hæfileikar
bestir jú, njóta, það er á kannski meiri mögulega að skora en í já. Þessu liði, hann gerir bara það sem hann þarf já. Þetta er svo ótrúlega gaman að fylgjast með og upplifa já. Og sjá og þeir eru farnir að sko líða, þeim er farið að líða vel með hvort annan og svo sérðu Eiði Smára sem þeir langar að hafa inn á velli alla daga já, já. Með sína hæfileika en hann bara finnur sér sitt hlutverk og gefur af sér inn í hópnum á staðnum eins og við gefur reynsluna og samheldnina kemur inn á æfingarnar á milli leikjana og gefur af sér já. Og talar ungustrákuna, þeir segja frá því já. Og þetta alveg stórkostandi að upplifa hvernig svona sigur lið verður til já, það nefnilega einmitt, nautum það sko eina lýsingu af þessu marki hjá hann og Kolbeini Sigþórssyni í gær Það var svona sagt að hefðu átta leikmenn af 11 átt þátt í því að leggja upp markið. Já. Og þarna er hvað besti mælikvarði náða, hvernig samvinnan er, Já. Hvernig móralinn er í liðinu. Já. Að því að sko kannski vandinn lítur að vera þessi villum og þú kannski segir okkur eitthvað að sögur að því. Að þegar togstreitan myndast á milli leikmanna að þeir jafnvel sko gef ekki boltan í döðafæri bara af því að þeir vilja ekki að þeir ætla að vera stjarnan sjálf og þessuna þeir er verið að velja svona menn segja já, heyrðu, við köllum nú stjörnuna saman en svo geta stjörnunar ekki spila saman því það hver og einn er svo upptekinn að passa sjálfa sig já, það er svona er ég að segja rétt? Algjörlega og þetta svona hugarfar sko engin annars bróður í leik Nei. Sko inn í liði já. Er alslega Já, og það er þegar að koma saman 11 stjörnur þá eru þær ekki endilega besta liði Nei. Og hérna við sáum það bara í þessu markið og nefnir það að það var nú ekki kannski okkar sterkasta liði í gegnum tíðin að geta náðu góðum og flóknum samleik Nei. Við höfum alltaf verið með landslið sem hefur sterkt hugafar Já. Líkamlega sterkt kannski ekki alveg svona upp á besta tempóið í svona alþjóðlegum fótbolta og það var svona leikmenn sem hafa verið að spila hérna heima, það var kannski veikt liðið að þýleitinu til, en þarna sjáum við á þessu tempóið í gær liðið geta ná þessum samleik, það kemur löng sending 60 metra skásending frá Já. Aron Einari Já. Sem brýtur upp leikinn á Birkimá sem að kemur vaðandi upp hægri vangin úr bakverði Já. Og hann tekur hann í fyrsta og svona droppar hann niður innanfótar á lofti, Já. Hann vissi upp á hár hvar Jóhann Berg var staðsettur. Já, hann sem haft svona góða niður, til fyrir, já, sem er vangmæðun, hann er samvinnan inn í liðunni. Já, já. Þetta er svona lítið hlut, sko, dæmi það. Já. Jóhann Berg finnur síðan okkar hættulegasta manni þessari stöðu, miðlægt fyrir framan vítateig andstæðingana, sem er Gylfi, sem við viljum hafa hann oftar. Sem að sendur á Jón Daða sem að finnur sinn mann enn og aftur Kolbein, þannig að þessi skilningur á milli manna það er svo stórkostlegt að sjá það í svona liðsíþrótt. Þú ert að lýsa samstillingunni innan... Samstillingunni í liðinu. Og síðan er það þannig að við tökum Þýskaland, Frakkland eða Ítalíu, þeir eru þetta með öflugri liðsmenn, þeir eru með öflugri fótboltamenn og jafnvel brettandir einir sér. Já. Og hérna samt er Íslendingar að vinna eins og brettana Já. Þeir voru þetta með öflugri menn þetta eru menn sem eru mjög dýrir og þarf að kaupa þá í félag og þeir eru bara metnir út frá markas Já, en þarna eru þeir ekki að vinna eins vel saman Nei. Þannig að samstilling og góð liðsheild getur leitt til þess að hægt sé að vinna miklu sterkar í raun og verið lið sem eru miklu sterkar einstakling og svo eða Ronaldo eða þessir bresku þekktu atvinnu fótboltamenn. Já, jú, þetta er auðvitað eins og við þekkjum bara í öllu svona hópastarfi. Það er margfeldið í hópeflinu. Já, já. Þegar við förum að vinna saman já. Og náum því og það myndast þessi sameiginlega skilningur fyrir hlutverki og stöðu hvers og eins að þá náum við saman margfald heldur en sko 11 sinnum einstaklingandir inn á vellinu. Þetta er eiginlega skýrast að dæmi það og það, ég meina, við erum öll hvar sem er í, hvort sem það er í fyrirtækjarekstri eða skólastarfi eða tóknunum, þá erum við að leita þessu markveldi í hópeflinu. En það er eins og að verði til einhver ork
virka þegar að samstillingin er svona. Já, og svo kemur þessi orka. Sem við vitum ekkit hvernig neila, hvað er. Það er, það er þessi tilfinningin. Já, þetta er þessi einhver samstilling. Já. Þannig að menn ná meiri árangri já. Þegar eru margir stuðningsmenn og samstillingin er mikil. Já. En annars myndi verða. Já, algjörlega. Þess vegna ná menn svo miklu meiri árangri þegar íþróttamótur er eins og ólympíuleiku þá ná menn oft sínu besta árangri já. Því þá er samstillingin mert og síðan er allur þessi hópur sem er að fylgjast með Algjörlega, þetta er bara eiginlega skýrasta dæmi sem við erum að upplifa í gegnum þetta landslið okkar, akkvart sem þetta lýsa og það varst að lýsa þessu sko þá eiginlega bara kemur upp myndin hérna frá Arnarhóli í gær þegar við voru að taka klappið sko. Já, hughrifin bara að horfa já, já. En svo er það líka náttúrulega hvernig leikmennum líður líka með þetta þegar, og þar er náttúrulega kemur til hvernig þjálfarinn hefur akkurat undirbúið leikmenn að þeir séu sko orðni það öryggir þú ert að öruglega spila með leikmanni sem er algjörlega hann veit hvað ég er að hugsa skilur hann veit nákvæmlega hvað ég ætla að gera ef ég geri þetta þá þekkir hann mig svo vel að hann veit hvað ég er að fara að gera Þú veist, að samstillingin er orðið svo gríðaleg, sko andlega líka og þeir vita þeir geta treyst hver eru öðrum. Þetta er auðvitað bara hörkuvinna sem þarf til þess að framkalla þetta. Já, þetta er akkurat máli. Við þurfum nefnilega líka að tala við viljum að þú ætlar að fara að taka káur og þjálfa þá upp og koma þeim áfram. Mér líst nú ekki á það, jú, ég segi, svona við framarðin alltaf þurfum að hugsa um okkar. En hérna, en við viljum að ræða þetta betur á eftir við þurfum að fóra lýsingar núna. Þú hættum að káanleikarnir verða öflugur en framarðin. Já, ég mjög hrættum það, sérstaklega að viljum kemur til þeirra. En við fáum auðlýsingar hér á útarpi sögu, viljum Þór Þórsson, alþingismaður og nýr þjálfari káringa er gestur okkar og við erum að fjalla frábæran árangur hjá íslenska karlalandsliðinu. Útvarp saga, besti vinur þinn. Ávextir jarðar, frútt of the earth. Gula frútt of the earth, ekelið, hefur reynst mörgum vel sem stríða við exem, psoriasis, húðþurrk og kláða í húð. Þú fær gula frútt of the earth, ekelið, í tveimur flöskustærðum og sólbrúnkufestirinn Bannabót Aftersun Body Lotion í apotekum. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Borgarapótek auglýsir, frí lyfjaskömmtun, hagstætt lyfjaverð, sérkjör fyrir ellilífeyrisþega og öryrkja, góð staðsetning og gott aðgengi fyrir fatlaða, opið alla virka daga frá klukkan 8 til 18, Borgarapótek, einkarekið apótek, Borgartúni 28, sími 553-83-31. 553-83-31 Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Amerísk og öðruvísi. Kostur, Dalvegi. Breiðhyltingar og aðri nærsveitamenn. Næstbesta heimilismatinn færðu hjá Dóra í mjótt. Áttarétta val alla virka daga hjá Dóra í mjótt. Halló og vera ofurfæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Halló og vera drykkurinn er svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa er gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síma núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is.
Hver er þinn réttur? Leitaðu til lögmanna Sundagörðum í síma 527 77 82 527 77 82. Tilkynning til Kópavogs og Breiðholtsbúa. Flottir nýtjamarkaðir með glæsilegum nýjum og notuðum fatnaði til styrtar matasjóði Fjölskylduhjálpar Íslands í Iðufelli 14 Breiðholti og Hamraborg 9 Kópavogi. Veri velkominn og geri góð kaup. Bernhöfts bakar í auðlýsir, glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið, Bernhöfts bakar í Berstaðastræti. Hefurðu prófað undraglans, bílasáp og bón, frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðum, húsasmiðinu og bíkó, undri. Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Við erum auðvitað að tala frábæran árangur hjá íslenska landsliðinu í knattspyrnu í Frakklandi í gær og nú eru auðvitað menn farnir að huga að því hvernig við tökum auðvitað frakkana í París og sunnudaginn eða þannig. Willum Þór Þórsson, alþingismaður er gestur okkar en hann er jafnframt knattspyrnu þjálfari og enn í nýr þjálfari Káringa. En áður við förum viljum að ræða það beilinni sviði þá af því við höfum aðsverð að fara yfir það núna hvernig er þetta að ná upp svona góðu liði og öll svo vinna sem að liggur þar að baki. En annað mála að og þú ert að tala einmitt hvernig já, íslensk knattspyrnu forysta, skólarnir og íþróttafélögin hafa staði vel að þjálfun ungu krakkana. Ef maður horfir á Bretana og ef ég veit rétt þá voru þeir að segja það í gær að þeir hefðu eitthvað gleymt sér á vaktinni. Pétur, þú fylgdist með Sky. Nei, það var líka fleiri. Ég sá viðtal við hann Bjarna Felixson, hann var að tala það hvað að veri lögð mikil áhersla á unga fólki hjá okkur, en þeir hefðu vanrækt það í Bretlandi vegna þess að þeir eru að kaupa leikmenn bara allstaðar að og hérna og svo vanræði ekki að bara sitt fólk heima. Þetta er hárri ætti á Bjarni, ég sá þeim með tvítalegi Bjarni, ég hafði óskaplega gaman. Já, ef einhver veit að þá veit Bjarni hérna, fjöld. Því að hann var svona að minnast þessa íþrótta þjóðatíða dags þegar við vinnum svíja í fótbolta og leggjum normin og dani í frjálsum sko á sama degi. Dásamlegt. Og hérna og svo er verið að skrifa þessa sögu núna og leggjum englendinga í fyrsta opinbera mótsleik sko. Þá er þetta hárrétt hjá Bjarna, bæði sem kemur að því að sko þroska unga leikmenn og í Englandi, þeir kaupa bara allar helstu stjörnur inn í þessa úrvalsdeild sína. Já. Og þá komast færri englendingar að, það er bara þannig og hérna, svo er hitt að í úlninga, uppbygging í úlningastarfinu er allt önnur, þeir eru miklu fljótar að grísja út, sko, inn í félögin og inn í eitthvað skona atvinnumennsku fyrirkomulag, heldur en hér. Já. Við horfum á þetta miklu breiðari grunni sem svona forvarnar þátt og félagslega uppbyggingu og þáttaka foreldra hér. Ég þetta bara þekki. Já, hún er einstök. Ég meina fara á þessi mót, sko, hérna, bæði stráka og stelpum og þetta er alveg stórkostlegt og við erum svona farin að læra inn á þetta líka, við foreldrarnir erum farin að hæfa okkur aðeins betur og missum okkur ekki alveg eins mikið og var hérna fyrst sko. Það er nú ekki til þetta er ofsalega gaman að fylgjast með þessu, Bjarni var alveg með þetta. Já, en er ekki kannski peningahyggjan í úrvalsdeildinni í Bretlandi að eyðileggja sportið svona, sem er leinti. Jú, ég var, ég tók ég, þetta er svolítið, það vantar kannski þegar hann íþrótt að anda í þetta. Já, og þeir ég var, tók nú atvinni þjálfara réttindin í Englandi og að því við erum með svona samræmt mentakerfi hér í þjálfun eins og sko, í Evrópu sko. Já. Tökum hér UFA réttindi og aðeinsla gráðan er UFA Pro License. Já. Atvinni þjálfara gráða og ég tók hana í Englandi, það er ekki ennþá farið að kenna hana hérna heima. Og þá var, og við vorum þar tveir, ég og Þorvaldur Örlíksson á þeim tíma, Heimir Hallgrímsson tók þetta líka og fleiri góði, Sigur Ragnar Eyjálsson og fleiri hafa tekið þetta. Og þá voru Bretarnir sjálfur einmitt að ræða þetta. Þeir hafa áhyggjur af þessu sjálfur.
Ég hef nú ekki séð að þeir hafi brugðist mjög sterklega við, en þeir hafa haft áhyggjur af þessu. Já. Einmitt, úrvalsdeildin orðið svo, þetta orðið svo risa stórt viðskipta markaðs batterí, sjónvarsamningar upp á fjáræðar sem að við sko, maður ekki einu svona með í kollinum. Það erlendir aðlið sem eiga klubbana að það. Réttan er ekki lengur Nei, svo er það, sko, já, þetta já, er bara orðið svona, Það er einhverju kóriðumenn, bandarískir Þetta er bara orðin glóbal stórfyrirtæki Alþjóðlega stórfyrirtæki Og hérna þessir klúbar Og þetta auðvitað kemur niður á allri uppbyggingu fyrir enska knattspyrnumenn Það bara er þannig og þeir hafa áhyggjur af þessu En þeir hafa kannski ekki alveg fullt tök á því heldur vegna þess að það eru bara ælindir aðla sem eigi orðið stóru félagi. Við sjáum það að Spánverðinu duttu út, það er kannski móti ítölu, þeir eru náttúrulega með sterkustu liðin þannig á Spáni, en það er engin trygging fyrir því að þeir náu. Nei, en svo er það nú annað í þessu. Við getum spurt okkur að því, hvað er það sem gerir fótboltana vinsælustu íþrótt í heimi? Og það er nákvæmlega þetta óvænta sem við höfum bara Það er bara mannlegt að hafa gaman að því að litla liði getur alltaf unnið. Það er síður í öðrum íþróttum. Það bara er þannig. En í fótboltin er þannig eins og við höfum sýnt í þessari keppni, við höfum bara verið góður í að verjast. Markmaður nokkar hefur fengið á sig flest skot í keppninni. En við höfum bara góður í að verjast og við höfum haldið og þó við höfum færri skot á markið en önnur lið. Að þá nýtum við þau vel og við sjáum að Ítalarnir voru ekki hálfskrifaðir inn í þetta mót en þeir koma svona vel skipulaðir og kunna þetta allt og varnalega ekkit ósvipað og íslenska liðið hvernig þeir nálgast sinn leik það var ekki alltaf að spila varnalega þeir eru hafa mastera það aðalveg, það er hárrétt en þeir eru að koma eilítið óvart enga síður Spánverðarnir eru auðvitað með feikilega öflugt liðið en Ítalarnir áttu mjög góðan leikamóti og slóðu út. Já, hvað var 2-0? En það er þetta óvænt og svo er annað það er þetta návíis sem við höfum gaman að við reyndar að fá mikið af því í handboltanum meiri átök en það er það sem að fólk það er þetta skilminga þræla element, gladiator element að sjá fólk kljást almennlega Já, en einmitt hérna Endur friðsamar en það er aðeins öðruvísi Pétur en hérna, þú talar að leikmenn núna og okkar lið það þeir var svona andlega sterkir hvernig nær þjálfari leikmennum upp svona andlega sterkum hvernig, hvað er mæli hvað er þar ég held að hvernig á að búi til sjálfstraust já, það er nefnilega eins og orðið felur í sér það er Það er erfitt að gefa einhverjum sjálfstraust með orðum. Þetta er bara að vinna. Og þegar þú ferð að standa þig betur, þá eflistu í sjálfum þeir. Sko. Orðið eiginlega segir okkur bara hvað merkingin felst í orðin. Og ég oft svona haft gaman að því að vera með vangaveltur það þegar verður að tala að lið eða einhvern hóp skorti sjálfstraust. Ef maður veltir orðinu fyrir sér sko, Það var trú á sjálfum sér sko Já. Hvernig getur ykkur heill hópur skort sjálfstraust eru þá allir einstaklingandir alveg rúnir sjálfstrausti Það má vel vera en ég held að þú verður einmitt að greina þetta þannig Það sem að ég sko allavega mín skoðun varðandi þetta lið íslenska lið þá er það árangurinn sem þeir hafa sínt sem hefur eld með trúna í hverju skrefi reynsla og vinnu framlag þjálfarana hefur hjálpað klálega til og svo er það líka að við erum með þessa atvinnumenn sem eru vanir því að farin á völl í hverju viku þar sem kröfurnar eru miklar og spila fyrir framan fjöldan allan af þar sem fjölmiðlaumfjöldin er mikið þannig að þeir eru vanir þessum fjölmiðla ágangi Þeir eru vanir að spila fyrir fjölda fólks og þetta trublar þá ekkert. Þeir eru orðin vanir. Og hérna, fyrir íslenskan leikmann sem er að spila hérna, vikulega fyrir framan 1000 manns, þá er þetta svolítið stort svið að fara að spila fyrir 70.000 manns. Já, já. Hvernig ætlar þú að núna viljum að byggja upp sjálfstur hjá KR? Ég hefði allar áhyggjur af því. Já.
En ég líður eiginlega strax betur að það séu fleiri sem deila þeim á ekki. En ég segi það reyndar ekki þannig. Ég gangi til þessa verks með einhverjar áhyggjur. Það ég veit að vinnan á liðinu hefur verið góð og holningin á liðinu góð. Það eru mikil gæði í einstaklingunum í liðinu. Já. En við þurfum að byggja upp trúna á það að færa okkur nær því að trúa það að liði sér að fara sigra en ekki hrættir við að tapa og það þessi fína lína en það gerist ekki nema bara með vinnu út á velli og svo ferða að fjölga sigrónum og þá eflist trúin þetta bara þannig sem það gerist hætta að hugsa mikið það og vera hrættu við að tapa hætta bara að hugsa það, bara leggja sig fram hverju æfingu, þá kemur þetta Ertu að meina að það skiptir máli hvernig menn tali svona sín í milli og annað, heldur hvernig að vinna leikinn, heldur frekar en að þið tali sín í milli, já við verum að passa okkur að tapa ekki við megum ekki við því að tapa, bara ein svona setning getur alveg slegi morgun leið og margir fara að segja við bara verðum að vinna já. En þú verður ekki að gera neitt en skiptir það ekki máli hvernig menn tala við sjálfas það er það sem þetta eintal Það það sem getur eyðilagt sjálfstraust. Algjörlega og það sem þú getur sagt því sjálfa þegar ég í topp líkalegu formi. Ég búin að leggja mikið á mig. Nú tækifæri til að spila leikinn. En verður samt að vera raunsætt samt. Já, en ef þú veist að þú ert búin að leggja mikið á þig og þú ert líkanlega í góðu formi og því líður vel líkanlega, okkur ætti þá ekki að líða vel þegar þú fær tækifæri til að spila leikinn. Það það sem þú ert að vinna alla daga og það þannig sem þú verður sem afreksmaður að tala við sjálfa þig og ná fókus og stillingu inn á þetta. Ég sá að Heimir Hallgrímsson var að tala á þessum nótum. Ég var mjög ánægð með hvernig hann nálgaði þetta. Þeir eru þetta að koma í viðtöl á fréttamannafundi og þeir voru einmitt að tala á þessum nótum. Sko. Þetta væri bara tækifæri og leikmenn í fremstu röð sem líður vel, eru búin að ná þarna þeir eru ekki að vera hrættið við neitt sko. Þeir eru bara að njóta þess og þess að fá tækifæri til þess að standa sig. Já. Það eru raun og verið það sem þeir náðu í gær, þeir fóru æðrulösi til leiks já. Bretarnir sögðu eins og að fyrir leikinn að þetta eru því stærsta hneisa í enskri fótboltasögu og hvað gerist þegar ílska liði kemst 2-1 yfir já. Það fer allt enska liði bara á taug Móttakan varð verri, leikmenn sem eru tæknilega ofsalega góðir. Þátt fyrir það þeir fengu gefis vísi. Þeir trúðu, þeir fengu það bara upp í heldur. Já, það er svona virkaði sem smá blekkinga þegar við komum bara alveg á fullu gassi, snúum stöðun í 2-1 og þá sá maður þetta bara gerast. Þeir bara, það fyrir að skell inn í höfa þeirra, eru við að fara að tapa þessu. En nú langar mig að spyrja. Það sennilega það sem, sko, þeir hafa staðið andspannis í miðjumleik, þarna eða í seinni hálfleik, getur að vera við sér virkilega fara að tapa á móti þessari örð þjóð. Og ef við tölum að fjölmiðlun á Íslandi sé eitthvað miskunnulegs, þá eru þeir bara í Englandi, sko, þeir þetta bara þetta svona kemur rosa, ómeðvitað inn í þá. Já. Hvað verður sagt ef ég tapa fyrir Íslandi? Þið sögðu það bara líka reyndar að þetta væri mesta fíaskó í sögu breskar knattspyrnu. En þessi uppbygging sem hún lýsir á leikmönnum, hvernig þeir eiga að haga sér, nýtist hún ekki á öðrum sviðum lífsins og þar á meðal fyrir stjórnmálamann, því að þú ert stjórnmálamaður Algjörlega. Og þjálfari. Ég get bara alveg sagt það þegar þetta vintrismál kemur upp. Já. Þá myndast ekkit ósvipaðar kringumstæður og gerist oft í íþróttunum þegar að þú lendir í þessu minnstri eða ferð á því skell og það kom upp svona krísuðastæður, það er með raddirnar í fyrir utan, raddirnar í stúkunni getum við kallað að fjölmiðlarnir fara að gaggrina þig grimmilega og allir hafa skoðun á því hvað þú eigir að gera, hvað þú hefðir átt að gera og hvað þú ættir ekki að gera og svo ertu með einhvern hóp, einhvern lið þingflokk og sem þarf að standa saman sem þarf að ræða sig í gegnum hlutina og þarf að láta allt þetta ytra áreiti ekki trufla það hvernig þingflokkurinn í samvinnu við sína grasu, þetta eru auðvitað flokknara samspil þú ert ekki bara með eitt liðin í klefa þú ert með fullta fólki sem er að vinna til heilla stjórnmálaflokki og þannig að þetta hjálpar
og ég get bara viðurkenna hér og nú þetta hjálpaði mér persónulega mjög mikið í að svona að greina aðstæður og taka stáviðar af því að þú hafðir þessa reynslu úr er það ekki einmitt líka þetta aðtilisverðu punktur hjá þér Willum en hérna Er ekki kannski líka þeir sem eru inn í og taka þátt í keppnisíþróttum hvort sem það eru einstaklingsgreinar eða hópíþróttir að þeir læra það að vinna þeir læra að vera góðir þeir læra að verða sigurvegarar en þeir læra líka aðri séu betri þeir læra að tapa og taka það með sér út í lífið að læra una öðrum velgengni en það ekki ég meina er það ekki orðið eitthvað svona líkil atriði svona í lífsgöngunni má segja það mikil kunst af því að sko innra með okkur öllum býr sigurvegari og tapari við eigum öll báðar þessar manntegundir inn í okkur og sko þetta bara leit að finna sigurvegaran í sjálfum sér vegna þess að það miklu auðveldara að fara í taparan já það miklu auðveldara hann hefur harra já, og hitt erfiðara já. Það kostar mikla vinnu en það kostar jafnframt mikla auðmýkt og auðmýkt fyrir því auðvitað, að það gerast slæmi hlutir og þú færð ágjöf á þig og þá þarft að sýna þeim kringustæðum auðmýkt til þess að finna sigurvegarann og þú þarft einmitt að læra að una öðrum velgengni En það nú, og þetta rosalega fín lína, við getum tekið af því að þetta, af því við erum í fótboltanum, þetta dæmi með Ronaldo. Já. Ef hann væri ekki svona taps á reynstaklingur, þá væri hann ekki búin að ná svona langt. Nei. Nei. En þarna fann hann taparinn í sjálfum sér. Já. Af því að hann bara gat ekki þola litla liðinu. Nei, nei. Það var ekki undir að búin. Nei, og hann var bara ekki undir þetta búin. Hann var niðurlagður. Já. En upplýða þannig reyna. Og á augnablikinu að þá bara tók taparinn í honum yfir. Já. En hann lærir á því. Hann, við erum að tala um annan af tveimur bestu íþróttamönnum í heimi í fótbolta. Portúgal ennþá inni. Og Portúgal ennþá inni. Já, já. En erum við ekki kannski líka svolítið að tala um, getum við ekki tengt að þess að nú eru nýbúna forseta kostningar og menn takast á... Það er líka þetta að sætta sig við niðurstöðu úrslit kostninga. Bara gleðjast með þeim sem vann. Já, algjörlega. Ég er ofsalega ánægður með það. Sko, hvernig umræðan hefur einmitt verið eftir að Guðni var kjörinn? Já. Þá heyri maður bara þetta einmitt. Já. Það er bara ánægður að það er búið að kjósa að fórseta og þetta vann og hálfgerður sirkus framan af. Já. En þetta blessaðist undir lokin sko, fannst mér svona í umfjöllun fjölmiðla umfjöllun og í framgöngu Já. Frambjóðanda og svo bara verður að vera sátt nýjan forseta sem að mér heyrist alveg bara við kunna að fara með sem þjóð Já, þetta er ákveðið svona þroskamerki Já, þetta, mér finnst það Við svona erum á réttri leið Kannski er alltaf þessi gleði í kringum landslið að gera okkur svona jákvæð, ég veit það ekki en hérna Má vera, en við sáum einmitt sko ég held að Guðni getur nú viðurkenta þegar hann kemur inn með þetta gríðarlega fórskot Já. Að hann hefur viðurkenta að hann varð værukær Já. Ég ætla ekki að segja hann að fara að taugu, menn maður sá ákveðin að tauga eitthvað í honum undir lokin Já. Og svona örlítið svona, er þetta að gerast er ég að verða forseti og eins og hann var í hrættur við að stíga allar leið. Já, vinna leiki. Það hrættum við að sigra, það já, er bara líka til. Já, það er akkurat. En svo er ég ekki í vafum það, hann mun gera þetta vel. Já, já. Nei, þetta er bara spurningin að ná markmið, en það er kannski oft erfið að halda markmiðinu. Já. Þú myndist þá eitt að hrættum við að sigra. Er þá einstaklingurinn oft versti óvinur? Já, það er þessi innri... Býr til hindranir. Já, þessi innri baráta með sigurvegaran og taparan. Já, hann er oft vesti óvinnur. Já. Þetta er alltaf þekki allir. Við þekkjum þetta all. Það þekkjum þetta all. Já. Það er nú það. Heyrðu, við þurfum eiginlega núna, bara að ljúka þessu. Já, hvað segir þau? Einn spurning, það er út af Frakklandi. Já, nú ég ætla að ljúka það. Nú eru þeir að keppa á þjóðarleikvangi Frakklands og er á heimavelli náttúrulega. Við erum fara að vinna á sunnudag. Er þetta ekki, ég meina, þetta er nú eitt öflugasta liði sem er ennþá eftir í keppninni. Jú, algjörlega. Ég myndi segja Frakkland, Þýskaland og Ítalía eru svona
líklegust með hinga til í keppninni en hugsið ykkur ævintýri sem við erum að búa til Frakkar á heimavelli Þeir frakkarnir á heimavelli í þessari keppni við erum að fara að mæta þeim Í París Í París Myndur þú vilja vera það segir nú bara Já, þetta er rosalegt Jú, þetta er svakalegt sko Hérna, en viltu spá eitthvað fyrir úrslitin? Viltu segja eitthvað hver vinnur þetta mót? Ef við bara byrjum á því. Þetta lið er búið að fara svo langt fram úr mínum björtustu draumum og vonum að ég ætla ekki að leifa mér það. En geturðu sagt að þú átt ekki vona því að Ísland fá á sig mörg mörg? Ég er bara full að trúa að þeir haldi áfram að verjast eins og þeir hafa gert. Já, þeir hafa fengið á sig fá mörg. Já. Það er það sem að getur leittir sigur. Það er líkillinn að þessu. Já. En þá allavegna sko einmætti hérna taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu Ísland vinnur á sunnudaginn hér með er það ákveðið þetta er ákvörðun þetta er ákvörðun en við ætlum sérst að ljúka þessu núna það var afskaplega gaman að fá því Willum Þór Þórsson og ræða þetta mikilvæga mál við þig og bara mikið fagnaðar efni að hvað við Íslendingar stöndum vel að unglingastarfinu hvað þetta varðar og bara bestu þakki fyrir komin að gangi vel með KR síluru og hérna og auðvitað þingi líka virkilega, takk sömulegis við hérna ætlum að ljúka núna meðin mitt glæsilegum íslenskum tólestamönnum, hljóstinni Kaleo og þeir eru nú heldur betur að gera gott, við erum bara að gera gott í útlöndum þeir eru að vera það frægir eins og íslenska já, þeir eru feikilega vinsælir út í Bandaríkjunum Og hérna, og þeir eru hér með lagið Way Down We Go, við endum á því núna. Kveðju Willum Þór Þórsson, sendum kveðju til Frakklands. Takk fyrir. Do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And way down we go, oh, oh. On way down we go, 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 go. So way down we go, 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 go. Way down we go. Oh, you let your feet run wild. Thomas, come as we all go down. Yeah, but for the folk who my heart Do you dare to look them right in the eyes, yeah Oh, cause they be run you down, down to the door Yeah, someday we run you down, down to your fall oh, oh, and they will run you down, down to your core
Útvarpssaga, besti vinur þinn. EM morgunverður fyrir alla fjölskylduna. Bakarameistarinn með þér síðan 1977. Súkkulaði húðaða Kaliforníu rúsinan er þessi heimagæra típa. Meðan aðrir hópast á pabba til að horfa á EM, kann rúsinan best við sig við sjóaskjáin heima í ruggustól með teppi. Í hennar augum var EM reyndar alltaf betra í gamla daga. Hún er algjör rúsina og jafn góð við alla, sama í hvaða liðið er spilagóurinn, já. Hvaða góu karakter verður í EM partíinu þínu? Verðið þér af góu. Það er aðeins eitt sem er ómissandi í pítu og það er pítusósan. Hvar er sósan? Ef Finnsson gerir gott betra. Ertu tilbúin fyrir hraðaspurningarnar? Já, skjóttu. Hvað kom í staðinn fyrir 118? 18-19. Rétt, hvert ringið maður til þess að fá upplýsingar um símanúmer? 18-19. Rétt, hvert er ódýrast að ringja? 18-19. Rétt, hver var kosið stjórnmálamaður ársins? 18-19. Nei, þarna varstu gómaður. 18-19, ódýrar að ringja svo munar. Rétt. Garðaþjónusta Kópavogs auglýsir. Tökum að okkur hellulagnir, þökulagnir, beðarhreinsanir og allt sem við kemur garðinum. Garðaþjónusta Kópavogs, sími 859-7090. 859-7090. Ný selolía með íslenskum leiðbeiningum, sama innihald. Selolían er einstök olía sem mæltir með fyrir liði, maga, þarmastarfsemi, ónæmiskerfi og exem. Hátt hlutfall omega 3 fitusýra. Mikil virkni og selolían fæst einnig í hylkjum. Læknar mæla með selolíinni. Selolían fæst í apótekum, heilsubúðum, fjarðar